Hola mi gente de YouTube, sean bienvenidos a un nuevo video para el canal. En el día de hoy, gente, estoy muy feliz porque estamos con un nuevo video para el canal. Sí, gente, tenía varios días que no subía video para el canal, pero ya estamos subiendo video. Y bueno, gente, también estoy muy contento porque me mejoraron el logo. Miren, con ese sí, con este que estoy hablando, este es mío. Este era el que estaban usando antes. Gracias a Juancho que me lo mejoró. El canal de él estará abajo en la descripción de este video. Y bueno, gente, antes de empezar con el video que les traigo, no olviden de suscribirse al canal. Tampoco olviden de seguirme en mi Instagram. Me pueden buscar como @soy_edicte. Tampoco olviden, gente, de dejar su like, porque la verdad que este video viene épico. Bueno, el video se trata de un pack de sonido de escenario, claro, de terror. Me lo han pedido bastante. Desde la primera vez que subí el video ese de terror, me lo pidieron que suba otro de terror. Pero este se lo traigo diferente porque también se puede usar para escenario y bueno, para todos los videos que ustedes quieran. Bueno, gente, sin más rodeo, comencemos con este video. Bueno, gente, hasta acá ha sido el video. Espero les haya gustado.